Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Basaem, babaan itinagan ni Apom nga managpatag ken namarswa. Khalaqal insana min 'alaq. Pinarswa na iti tao, manipod tinagbalay nga dara. Iqra' wa rabbukal akram. Basaem, ken ti Apom iti pinakawadwad. Alladzi 'allama bil qalam. Isu iti nangsuro ti panangusar iti pluma. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Sinurwan na ti tao iti handangam mo. Kalla innal insana layatgha. Ngam saan, iti tao ket sinalungasing na iti amin nga banbanag. Ar-ra'ahu istaghna. Gaputa ipagarup na nga mapnek isuna. Inna ila rabbika ruj'a. Pudno nga kiniapuyo iti pagsublyan nyo amin. Ara'ayta alladhi yanha. Nakitam kadi isu nga mangiparparit. Abdan idha salla. Iti adipen na og kararag. Ara'ayta in kana 'alal huda. Nakitam kadi isu no adda isu na iti pannakawanwan. Aw amara bittaqwa. Wenno mangipaulog iti kinalinteg. Ara'ayta in kadzdzaba wa tawalla. Nakitam kadi isu no ilibak na ti pudno sanan to talikudan. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Haan na nga taam mo nga makita isu ni Allah. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Rumbeng apagan nadem isuna, nuhaan na nga sardengan, guyuden mi isu babaan iti buok ijay muging na. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Buok nga managulbud ken managbasol. Falyad'u nadiyah. Bayam isuna nga dumawat iti tulong kadag iti kakadwana. Sanad'u az-zabaniyah. Ayaban mi dagiti anghel ti dusdusa. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Haan mo nga ipangag isuna, imbes agrukob ka, ken iya sidag mo ti bagbagim kini Allah.